Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Nos tin un bia mas hunto cu bosnan pa comparti atrobe un programa sumamente interesante. Un programa riba cual awe nos ta bay dedica atencion na nos programa di ayera. Mirando tur e reaccionnan cu nos a haña, mirando tur e controversia cu kisas e declaracionnan di señor Herwin a trece cune riba rednan social, nos a haña nos mes den e den e responsabilidad di trece e otro un banda di medaya, como kiera cu nos a haña un yamada di señor Etienne Eis caminda el a bisa nos cu e informacion ku señor Hereven a duna den nos programa no tabata klòp ku e realidat. Nos a realisá un entrevista ayera ku señor Hereven ku e intenshon di papia kuné tokante di e futuro den e posishon nobo komo CEO di e kompania Jet Air. Sin embargo, pa nos por a papia di futuro, m'a sugerí señor Herenveen di djis papia un tiki di e pasado resiente. Dikon m'a hasi esei? Pasobra ora ku nos a mira e reakshonnan di hopi hende riba retnan sosial tokante e posishon anterior di señor Herenveen den e kompania Inselair, Ami a bisa ta interesante pa nos papia un tiki di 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 e realidad y e realidad ami no conoce, mi a puntra doño di curpa kico realmente tabata su su pensamento en conexion cu e 32, 33, tin hende ta bisa 32, 33 miyon florin cu gobierno a aporta pa Inselair. Pensando riba e entrevista, mi a kòrda nos tin nos file bon dokumentá ku den e temporada ku a ser apuntá e CEO nobo den e despues di realisá e akuerdo kaminda gobièrnu a aseptá di duna un inyeccion financiero y como contraprestacion, si palabra na spañol mi no sa si e ta klop, pero como como su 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 retorno di loke gobierno lo inverti den Inseler pa sania e situacion financiero, gobierno a tuma a negosha y a yega na un palabracion, nos ta papiando aña 2017. 16, 17, pa asina gobierno lo a tuma 51% di e accionnan di Inseler y como tal a designa un directiva nobo. Ken a keda afo, ken a keda den, ami a compronde e tempo aya cu e persona cu nan a trece di Canada a tuma e control di e compania, a nombra un Chief Financial Officer nobo tambe y asina aki a cuminsa maneha e compania di otro manera. Loke mi tin entendi y manera mi a bisa den e programa di ayera, mi a haci cierto investigacion pasobra prome cu mi papia mi gusta puntra Kiko tabata e realidad di e situacion por ehempel cu cu e finanzas di e compania y diferente persona a indica mi cu lamentablemente e peso di e debe cu Venezuela ta tin cu e compania y loke e compania mester a inverti den operacion cu esperanza cu Venezuela por a paga bek. Lamentablemente a hiba e kompania na un situashon prekario. Esei ta loke mi a komprondé djafó. Te einan mi tabata ta p'esei, m'a probechá ku mi ta tin e video di e konferensia di prensa, e promé konferensia di prensa ku e direktor nobo a duna pa nos por a tende su opinion en konekshon ku loke tabata su vishon pa e futuro di e kompania. I m'a pone e splikashon ku señor Hemven a bisa, ku el a bisa akinan e ta bis'el den nos programa i e no ta papia mas di e asuntu. E programa a haña un sintonia hopi haltu i diferente reakshonnan a kuminsá drenta i manera e kostumber ku riba retnan sosial a tuma lugá diferente komentario. Despues di un ratu m'a haña e yamada di señor Eis kaminda el a bisa mi ku el a manda un reakshon pa señor Herenveen i ku e tabata ya e tabata pidi ku e reakshon ei mester a keda den konosimentu di henter e poblashon. pasobra el a bisa e no ta responsabel pa e sen ei. Anto nos a kumbiní ku nos a pasa tambe e reakshon di señor Etienne Eis den nos programa, den nos programa djawe. Kisas pa esnan ku no a mira e programa di ayera, lo mi pasa un segmento kaminda señor Herenveen ta papia di loke tabata su pensamentu i seguidamente nos ta bai wak e reakshon di señor Etienne Eis en konekshon ku e deklarashonnan di señor Herenveen. Ke a pasa ku e 32, 33 miyonnan ei? E ta hopi fásil. Anto mi ta bis'é akinan den e programa di abo, pasobra nunka mi no a papia dje kos aki. Mi a laga hendenan papia nan kos etcetera, pasobra hopi hende no sa i nan ta asumí sierto kosnan ku mi ami no ta tuma nan na malu. Ta manera bo ta bisa mi ta tuma e pena di henter mundu riba mi. Sí. Basta bo tin un uitlaatklep di bo frustrashon. Anto ora bo a invitá mi, bo a bisa mi bo kier a papia over djesei tambe, mi di bo sa hasié òf no hasié, mi di mi ta hasié. Pakiko? Pasobra mi ta kere ku maske ta un bia, no pa mi so, pero pa henter e Raad van Commissarissen di Insel Air di antes ku a hasi un trabou tremendo. E directie di ALM, di Insel Air, ku a hasi un trabou tremendo, ke men di hopi destinashon, hopi hende na trabou, paga belasting, tur e kos na Kòrsou aki, ku tur hende den kas ta tin un voordeel di e echo ku nan ta traha na Insel Air, nan por a saka nan sèn, kumpra kos riba kaya, tur hende a probechá di Insel Air. E tabata un ekonomia riba su mes, masha grandi mes. E trahadónan di Insel Air ku a traha duru pa nos yega kaminda nos tabata, pa e hendenan ei mi ta bai bisa e kos aki once and for always. Gobièrnu huntu ku nos a sinta, nos a mustra gobièrnu e problema ku nos ta tin, anto gobièrnu a bisa nos manera bosnan ta mir'é pa hasié e ta manageable. Kimen si nos duna nos nan 32 miyon, nos ta kere ku bo saka kompania fecha problema pasobra ke sèn ei nos lo a paga e C-check di avionnan, anto esei ta esun di mas importante pasobra nos a tin avion pará ku no por a bula Pa falta di C-check. Pa falta di C-check. Dus nos mester a manda nan C-check. Dus un parti di e 32 miyon nos a destiná pa hasi C-check, e otro parti pa nos paga debe, paga belasting, paga tal, paga bolbe, anto hasi un jump start atrobe kaminda bo ta saña e kompania, kita for ei Venezuela, men tur e kosnan ei nos a pone den un plan ku nos ta tin pa nos Plan di reskate. Plan di reskate. Gobièrnu bai di akuerdo ku e plan, anto nos a bisa ok, nan a manda KPMG ku yentje consultantsnan a drenta den Insel Air. pa kontrolá nos bukinan, nan no a haña nada ku no tabata bon. Te men di no ta tin problema di sèn ku no ta tin etsetera, tur kos tabata nèchi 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 butá. Te men nan drenta nan di no tin mismanagement. A base di esei gobièrnu disi e ta hinka sèn aden. Nos a traha un kombenio ku a yama Usufruct Agreement. Te men di un vruchtgebruik, gobièrnu ta haña vruchtgebruik di e kompania. Korekto. Dus, Usufructo na spañol. Eksakto. Dus, loke ta pasa ta ku gobièrnu ta tuma 51 por shento di e kompania, nos ta keda ku 49, nos a pèrdè nos CFO, nos hende di plaka ku ta ku ta sòrgu pa e plaka ku ta drenta Insel Air i ku ta sali, nos a pèrdè e CEO, e e direktor, anto henter direksi a wòrdu manda kas. Dor di gobièrnu? Dor di e hendenan nobo ku a bini, esei mi ta bin bèk riba dje un beki. Ok, ok. Henter e gobièrnu a bai, henter e direksi a bai kas, e úniko ku nan a laga ta ami. Ku tabata tin algemene zaken, asuntunan general, anto internashonal. Pasobra mi mester a sigui purba haña esnan na Venezuela. Korekto. I bo ta tin tur e kontaktonan na Venezuela, den tur e ofisinanan. Eksakto. Mi tabata bai papia ku nan, etsetera. Ora gobièrnu a gobièrnu no a hinka e 32 miyon miéntras ku nos tabata na mando. Gobièrnu a bisa nos, nos ta buta otro hende sinta na bosnan lugá i nan a buska un meneer for di Canada ku yama Gilles Filiatrault. Anto nan a buta un hende pa finansas ku yama señor Gel, no, a yama, mi ta bin bek bek riba su nomber. E dos hendenan aki a anunsiá den e kompania ku nan ta úniko responsabel pa finansas di kompania. E introdusí señor Gilles Filantroos, CEO nobo di InselAir, anto señor André Delta, CFO nobo di InselAir. Well, first of all, thank you for being here on a short notice. Um, but at this point in time, I'm trying to make myself available to, how many, to as many people as possible. And in the last uh, two days since I've arrived on Sunday, as you can appreciate, I'll be quite quite busy. Um, so what I would like to do today is to share with you um, maybe some of my observation and also what is the game plan and what are the expectations. As you know, um, InselAir has been um, a, um, a subject matter between the government and the shareholders, and therefore, uh, Audrey and I uh, have uh, a mandate that I will share with you. Number one, we have to um, do uh, a plan by the end of this month, which is a stabilization plan. Number two, we have to produce a business plan within the next three months. And number three, we have to come up with a proposal to how we're going to uh, ensure an open dialogue with all the stakeholders, which means primarily the employees, uh, the shareholders, and also, of course, the media and so on. And that's going to be to be addressed after this meeting today. so we're we're going to be looking uh, as to how the business could be performing better. Uh, we have a big challenge. Uh, there are some operational challenges, technical challenges, um, regulatory uh, challenges. So that's is, is on my immediate uh, business to, to deal with. Now, when it comes, like I mentioned before, when it comes to, to the government uh, involvement, we have a responsibility, uh, Andre and I, to, to ensure that the amount being uh, loaned or lent to the airline is used in the best fashion. And that means that the money has to be used for the current operation and not for the past, the past debt, okay? So as a, as, as managers, we will have to do a balancing act to secure the use of the 15 million for the operation, but if, when we get to make profit, we will pay the debt. Now, in the meantime, we will be seeking uh, from our partners, the main suppliers, some, some relief by trying to guarantee some, the payment of the current debt as we go along and making a deal for the backlog. Pa tur sèn ku ta drenta sali, nan so ta maneh'é. No pone señor Sluis tambe, no? No, señor Sluis a bin Despues. Despues el a keda un luna el a bai. Ok, ok. Pero e dos hendenan ei, nan a laga gobierno drenta hinka aden, anto nan a tuma tur e responsabilidad pa e sèn ku ta bai drenta. Men e sèn no a drenta ainda, e sèn ta bai drenta. Anto ora nan a sinta, anto nan a hasi tur nan cosa ku nan ke hasi, e ora e gobierno a manda e sèn ku nan tin un kuenta apart na finansas, departamento di finansas, anto señor Eis. tabata e intermedio entre e 132 mion anto e directie ei, e dos hendenan. Heerenveen, Kluiver, señor De Meza, behalve Heerenveen, e otronan a bai kas. Prome ke sèn drenta. Dus ora sèn drenta, ni ami, ni Kluiver, ni De Meza, no ta tin nada mas di hasi ku e 32 mion. Ke men si un hende ke tene nos responsabel pa algu di Insel Air, e por tene nos responsabel pa loke ta tin prome ke 32 mion. Korekto. Pero ora nan ke sa over di e 32 mion, nan mester bai serka señor Filatrou, e otro mucha homber ku nan a buta komo CFO, anto señor Eis. Mi ta kere einan tur hende ta haña tur loke nan ke sa. Mi ta bis'é awe, for once and for always. Wel esei tabata e kombersashon ku nos a sostené, òf un parti, un segmento kortiku ku nos a sostené den e inisio di e entrevista ku señor Herenveen pa nos sera e kapítulo di pasado pa nos por a kuminsá papia di e futuro ku ta e e futuro serkano i i di ku ku loke Jet Air tin komo vishon. Ami ta pensa ku tabata na su lugá pa nos por a trese e vishon aki mirando en kontraste ku tur loke ta tin riba e rednan sosial. Di otro banda, señor Eis tambe ta tin su punto di bista i nos a bisa señor Eis ku nos lo pone, inkluso nos a ofresé señor Eis e posibilidad pa nos conversa riba e particular tambe e democracia y e objetividad periodistico asina ta exigi y nos a keda di cumbini un fecha pa nos conversa tambe riba e particular. Pero mientras tanto nos ta ofrece na nos televidentenan e reaccion cu señor Eis a manda pa señor Herenveen. No, mi a skucha un pida, mi a skucha kompletamente, pero e informashon ku bo ta duna ta kompletamente robes. Direksi, ku en bèrdat a kambia, i por sierto bo tambe ta forma parti di dje, ta stel op Un begroting, e begroting, nos komishon tabata konsehá riba e begroting ei, anto e ku nos konseho e begroting ta bai gobièrnu, anto gobièrnu ta depositá e sèn riba kuenta di Inselair. Punto. Etienne Eis no tabata intermediá riba ningun kuenta. Etienne Eis ta haña un presupuesto. E komishon ku Etienne Eis ta presidí ta konsehá si e sènnan ku gerensha a pidi ta klòp ku e gastunan. Nos ta mand'é pa Minister di Finansas, nan ku nan departamento ta pasa e sèn over no pa ningun kuenta apart, sino pa Inselair. Asina ta e dato. Pues mi ta spera ku yun hende no ta bai sali awor bin puntra ami unda e 32 miyon a keda. Es mas, de begroting plus kada be despues ku e ta manda e siguiente tranche, ta traha un relato na kiko e e sènnan a bai. Pues komo parti di gerensha bo sa i bo ta supos di sa kompletamente na kiko e e sènnan i e 32 mion ei a bai i es mas mi ta suponé bo ta parti di tramentu di e presupuesto ei. Si komo parti di gerensha bo tabata ser tené afó pa loke ta trata tratamentu dje presupuesto i nan no ta laga bo lesa e presupuesto, nan no ta laga bo lesa e kuenta, e e e relato finansiero dje sènnan ku a ser gastá, mi ta asumí ku un hende ku ta respetá su mes ta tuma ontslag. Pues, mi ta kere ku e manera ku bo a trese dilanti no ta kuadra ku realidat. En bèrdat ta tin otro gerensha, pero abo ta parti di e gerensha ei. Bo no por bisa ku bo no sa di e 32 miyon. Pasobra pa lei bo ta parti e gerensha ei, ta p'esei bo ta tin issues ku ku belasting tambe i tur e kosnan ei ku baña bo den dje, pasobra bo ta parti di e gerensha i bo ta ko-responsabel pa uso di e 32 miyon ei. So sorry ku mi ta un tiki largu, pero mi ta haña kos aki hopi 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 laf e manera ku bo a trese dilanti. Well, esei tabata e deklarashon. El a mand'é pa señor Herving i el a mand'é pa nos tambe. I dje forma aki nos a kumpli tambe ku trese e punto de vista di señor Etienne Eis. E ta algo ku sigur ta trese ya den un diskushon ku for di tantu tempu a keda biba su bida manera nan ta bisa y cu ta cosnan cu den nos comunidad hopi biaha nos tin e tendencia, tin biaha den huega, tin biaha den serio, di saca conclusionnan riba nos mes di kico ta sucediendo. Importante ta cu nos semper ta boga pa trece claridad den cada situacion. Wel, nos a spera di por a trece un aclaracion den e programa di ayera, cu tabata un tiki polemico despues di e programa, pero cu e miho intencion pa nos trece claridad y obhetividad den nos programa. Un danki special na tur e reaccionnan cu nos a ricibi, un danki special na señor Herwin pa su presencia, un danki special na señor Ace tambe pa su participacion. I ku e segmento aki nos ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi, ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Esnan y nos ta back, nos ta back na nomber di Bombini Supermarket. Esta dushi ta di hasi compras de Bombini. Ora ku mi ta bisa e ta dushi ta pasobra dushi e ta. E ta un lugar cozy, e ta un lugar di famia, e ta un lugar kaminda bo ta haña bo ku un ambiente masha great pa comparti ku hende. E ta algu great kaminda un hende ta komuniká ku otro, ta yuda otro. I aparte di esei kaminda bo ta haña un kantidat di trahadónan servisial ku ta ser entrená pa duna e mihó servisio. Esei tabata palabranan di di señor José ora ku promé biaha ku nos a papia hopi tempu pasá di kiko tabata e fortalesanan di Bon Biní. Mesora el a kontestá mi, Servisio, servisio. I esei nos a konstatá a lo largo di tur e tempunan aki kaminda en bèrdat bo ta puntra pa un kos, señor José mes ta un persona ku bo ta puntr'el pa algu, e ta bin, bin ku mi. E ta hiba bo te kaminda e kos ta. E ta bisa bo, no, pasa hanchi des tres, hanchi tres, hanchi kuater, tal kaminda. No, e ta bai, e ta hiba bo, e ta yuda bo skohe di tur loke tin lo mehor. Pasobra. Na Bon Biní nos intenshon ta pa bo skohe semper lo mehor i nos ta purba pa ofresé bo lo mehor. Nos departamento di fruta i berdura amplio i bon surtí semper tin fruta i berdura fresku i dje mihó kalidat. Nos karniseria, nos piskaderia, nos piskaderia ta masha bon surtí i No papia mes di nos panaderia grandi den calidad y servicio, semper na disposicion den Bon Bini, cu un smile pa duna bo e miho servicio pasobra Bon Bini, Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Lab de Med, Laboratorio de Medicos, contento di por awe Anunsiá e éksito ku ta tin e jornada di salú. Awe den nos sekshon Ban Papia di Salú nos ke trese padilanti e e e ya e akuerdo ku nos a hasi ku nos amigo don Luis Moreno, gerente general di Sambil, pa asina por trese kada siman un tópiko interesante. I awe, por ehèmpel, awe lo tin, awe nochi, lo tin un, un awe tardi bai koe anochi, lo tin un, un tèst di memoria ku Fundashon Alzheimer. Esei ta algo sumamente importante pasobra kasualmente nos tabata tende un, un post poko dia pasá. di un dòkter ku ta papia di importansia di realisá un tèst di nos memoria pa dos kos, por ta nos ta teniendo un problema ku nos no konosé i ku dòkter mester bai un tiki mas profundo, òf por ta nos no tin niun sorto di problema i debí ku nos ta lubidá sierto kos nos ta kuminsá hinka den nos kabes ku nos tin un problema. Anto ta p'esei nos sekshon Ban Papia di Salú semper ta purba di trese tópikonan ku ta motivá bo pa duna kontenido na nos slogan. Semper nos a bisa prevenshon ta bo desishon, no ta no ta un responsabilidat di e dòkter, no ta un responsabilidat di niun hende mas ku bo mes di mantené bo kurpa den un bon estado di salú. I ta p'esei e sekshon Ban Papia di Salú konhuntamente ku Lab de Med i tambe konhuntamente ku Sambil ta un di esnan ku ta duna nos mas orguyo di por presentá den kada programa. Nos a kombersá algun dia pasá ku nos amigo Luis Moreno tokante di e e kombinashon ku nos a bai trese tur siman. Awe nos ta hunto cu nos amigo Luis Moreno, gerente di Sambil, pa nos papia no solamente di loke ya nos a anuncia, di e dia di salud cu tin djaweps. Luis a corregi mi den e introduccion, mi a bisa cu dia di salud ta djaweps. Dia di salud ta djabierne, pero en conexion cu Biernes Santo, Nan ta bai celebra e dia di salú, e jornada di salú ku nos a bisa den e fusion entre Lab de Med ku Sambil, nan ta bai haciel e djaweps. Pero laga nos conversa ku nos amigo Luis Moreno ku tin mas detaye riba esaki. Don Luis, Danki Herman. Danki, danki. Si señor, feliz atardi. Un placer. Luis, primeramente kon bin e idea di di realisa un jornada di salú? Kos ku nos ta sinti hopi falta di dje na Kòrsou. Sí, bon, manera bo bosan ta sa, pues Sambil ta mucho mas ke un shopping mall i parte di di algo importante pa nos sosiedat i de sosiedat den henter mundu ta e salud. Anto ya nos tin den tempu pasá i ta den nuestra den nuestra filosofia nos tabata tin diferente actividad cu organismo, fundacionnan, nos tin alianza tambe cu fundacionnan, anto den conexion awor aki cu Dia Internacional di Salud nos a yama atrobe y a nos amigonan di nos partner di Lab de Med y nan lo bay haci nan lo bay bin pa duna advice, toma muestra di presion, toma muestra di sanger. Etcetera etcetera pa wak si poco a poco nos nos toma un tiki di conciencia riba di nos bida pasobra esey ta e cos mas importante cu nos tin cu ta nos bida. Si, si, si. Bo sa Luis, bo a bisa un cos sumamente importante pasobra lamentablemente tin biaha no, mi no ke haci e comentario mucho largo pero bosnan sa Ku tin biaha nos un tiki floho pa bisa, si nos no tin niun keho, pa bai bisa mi ta bai dòkter pa bai chèk preshon. Mi no, mi, òf tin biaha mi tin doló di kabes, m'a drumi lat, tin hopi solo, ta mi brilnan no ta bon, lugá ta preshon haltu nos tin, pero nos gusta hunga dòkter i nos mes bisa kiko nos tin. Algo nos mester hasi riba dje pasobra nos mester traha. Korekto, korekto. Pero e punto ta ku nos mester kuminsá. Hasi el, nos mester kuminsá hasi algu. Sí, nos mester enkurashá nos mes pa bo sa pa tuma desishonnan importante. Manera nos tuma desishon riba nos yunan, riba e bibienda, riba di forma di paña, kiko lo nos bai pone den muraya, kiko riba nos salú nos mester tuma desishonnan pasobra nos ta hopi hóben, abo ta hóben, ami ta hóben tambe. Obu? Anto si nos ta tuma desishon na tempu nos por nos por prevená, prevení, cualkier cos cu por pasa mañana. Pasobra e dia awor aki nos tin diferente cosa bay ariba, bay abou, kin ta aki. Anto a lo menos nos mester paga tino, haci stop, wak e nos salud, con a bay kiko, con a ta. Pasobra bo sa enfermedad, no tur enfermedad ta algo cu ta genetico, ta patron. Bo sa ta cos cu nos ta. Heredá di nos tata, di nos famia, ke nos a kome pan, a nos a kome pan tambe, nos a kome kos, nos a kome aki. Pero nos tin oportunidat pa kambia, pa tin un bida mihó. Nos tin mester tuma den konsiderashon ku de tempu pasá e komida tabata hopi sano. Nos a bai kome den de ainan, tuma batata, tuma plátano, tuma kos, kiko pa kompaña e kumida. Awor aki tin hopi kos ku ta prosesá, ku ta afektá. Presion ku ta afecta su ku ta presa kiko. Si, esei ta. I bo sa Kòrsou ta algo bunita pasobra nos tin sol, nos tin pa landa, nos tin pa hasi dif pa kana, nos tin pa diferente kosnan pa yuda pa nos salud. Anto esei ta algo ku nos a bai kuminsá traha pasobra awor aki ta e hornada ku lap den mèt. Pero manera bosan ta wak ku tur djaluna nos ta kuminsá dediká aña aki pa e tema de sustentabilidat ku ta algu importante pa toma konsiensia di nos planeta. Importante. E luna di mart nos a kuminsá ku un aktividat eksitoso. Esei aktividat no ta pa bo, Herman. No? No, ku ta esei ta un aktividat 55 plus. Ainda bo no a yega. No, mi tin mas di 30. Nan no ta laga mi. Exactamente. Esei ta un aktividat eksitoso. Bo sa kual ta. Mi a bin kanta, mi a bin wak. Bo sa cual tabata e motibo e intencion cu nos hende, nos team di marketing ta pensa pasobra den temporada di covid e hende na keda na cas, ta keda tristo, nan no por sali, nan no por kico y hopi hende ta cay den depresion, tristesa. Anto nan ta muri pa no tabata tin un patologia malo sino pasobra nan ta keda encerra. Amigu, laga mi bai mas leu di loke bo ta bisa. Tin susesonan tumando lugá, bo sa ta papia di tráfiko, di kiko, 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 ku tur ta un desenlase di e malesa mental ku nos a haña ku e lockdown. Exactamente. Anto. Konfirmá pa un dòkter, no ta Germán ku bo ta bis'é. Exacto. Anto tur dje rason e hende 55 plus o tur hende por tin oportunidat pa bin akinan. Sinta na futuro, skucha e músika di bo preferensia, anto ta pasa un ratu chill. Ta kome sierto tiendanan tambe ta partisipá den e promoshon pa duna un oportunidat. Tur djaweps nos tin oportunidat pa bin ku bo ku bo maskota akinan pa San Miguel i kana. Ya, nos tin sierto reglanan pa na na momento ku bo ta bin ku bo kachó, ta regla internashonal, no ta algu ku San Miguel a inventá. Nos a hasi un research de kon mester ta e komportashon di maskota den un shopping mall i kon mester ta e komportashon tambe de ami komo e guia di maskota. Mester registrá of? No, no, bo por bin gewoon normal, pero bo mester kuida tambe unda e kachó hasi pishi, unda hasi kos, etcetera, pa bo mester lant'é. Sí, mester kuid'é, mi mester lant'é, kòrda semper na promé momento nan lo bai ke marka e teritorio, pero ta algu ku ta normal. Nos tin den área di entrepreneur, área bo unda bo por pasa pa un ku bo kachó. Nos tin tienda ku tambe ta admití. Anto bo por bin tambe pa pasa un momento chévere ku bo maskota. Anto esei ta djaweps. Anto djamarts nos a bai hasi en primisia den bo programa. Nos a bai kuminsá trata tema salud. Ok, great. Tur dja mi ke probechá bo espasio, bo programa ku ta un programa importante pa invitá. Tur fundashonnan ku ta akinan na Kòrsou pa bin akinan serka nos, bin tuma parte manera tur djaweps bosan por planifiká i bo por mustra diferente kosnan. Si nos tin un luna di kanser, nos tin un luna di kiko ta, pero tur djamars nos mester komuniká pasobra manera nos a hasi ku e tema di sustentabilidat, nos mester hasi ku tema salú, nos mester konsientisá. E trabou di nos ta pa kuminsá konsientisá ku e kambio di nos salú no ta den bo man o den man di e dòkter di kas, ta den nos man. Nos mes nos por kuminsá. ku kuminsá hasi un tiki di ehersisio, kuminsá kambia alimentashon, etsetera. Bon, mi ta gusta tres pan pa tres pan pa dia, mi por kome dos, mi por kome uno, mi por kuminsá baha tiki tiki. Anto, Por, i por, por. sigur, sigur irma. Basta bo ta bo ta hasiel sistematicamente i por. I hopi patologia tambe ta ligá ku tema di alimentashon. Por ehèmpel, un persona ku tin kanser no por kome ni suko ni karbohidrato. No por. Kere mi, no por. Esei ta algu ku ta demostrá, sientífikamente demostrá. Anto, un persona ku ta survivor di kanser, ku ta pasa un momento hopi difísil, ku ainda mi no por imaginá e kos. Si ami ta ta dole e brasa i mi ta sinti malo, bo sa? Mi no ke imaginá un momento asina, pero un hende esei no por kome suku, no por kome karbohidrato. Anto esei mester kambia pa bo tin un ekspektativa de bida hopi grandi. Pero mi ke invitá bo pa abo pa join ku nos pa nos kuminsá promové e aktividat tur djamars algo den tema di salud lo bay pasa. Well, laga nos, laga mi, mi ta antisipá bo algo. Nos programa Ban Papia di Salú, boso ta kòrda di Ban Papia di Salú ku tabata tur djabièrnè, nos a disidí ku nos a bai pone un sekshon den Bon Nochi Kòrsou di Salú. Mi ta komprometé ku bo ku nos a bai Ban Papia wak di ke manera nos por sinkronisá e e aliansa ku nos tin pa asina Ban Papia di Salú lo bira regularmente kisas for di Sambil òf enkadená ku loke Sambil ta organisando. Serka di e beyesa di e lugar aki Nos ta Integra yama lugar aki atrobe Integra Integra Natura. E ta un kos masha great mes pasobra e holó, e produktonan ku ta m'a komprendé ku tur e kosnan ei ta realisá ta nan ta homemade, traha akinan. Ku hende di Kòrsou. Ku hende di Kòrsou. I mañan manera nos a bisa mañan tin Rignald Vidal un leyenda. Well, esei tabata un commitment ku nos a hasi ku Luis pa asina presentá den nos sekshon Ban Papia di Salú kada siman un tópiko diferente. I esaki a kuminsá ku e promé siman ku nos a realisá nos sekshon aya na Sambil, kaminda Lab de Med ta tin un dia di salú, un jornada di salú masha bon asistí i masha positivo mes. Televidente, nos ta directamente for di Sambil, precisamente na e lugar caminda Lab de Med a ubica su su post, su su punto di trabou awe y manera nos a bisa for di siman pasa cu nos a conversa cu nos amigo Luis Moreno, Sambil Y Lab de Med, mesun cu como a bisa bia ya Lab de Med y Sambil a combina esfuerzo pa a trece un jornada di salud awe pa asina duna oportunidad no solamente pa hende por check presion cu suco etc. Pero pa crea consenshi di e necesidad di prevencion. Manera nos ta bisa den nos seccion di salud, prevencion ta bo decision. Nos tin hunto cu nos Rachel Leblanc, representante di Lab de Med den momentonan aki na Sambil y nos a bay conversa cune un tiki riba Tur loke ta tumando luga aki. Rachel, un felis anochi. Nos ta den pleno dia akinan, pero pa nos televidentenan, felis anochi, bon bini. I bisa nos kiko nos tin akinan, e kantidat di hende ku a desfilá awe aki. Sí, bon nochi. Danki pa e oportunidat den bo programa. Manera bo mes a bisa, awe Lab de Med t'ei akinanan na Sambil en konekshon ku World Health Day. Mañan Dios ke shete di aprel ta Dia Internashonal di Salú i den kuadro ku esaki Sambil a aserká Labdemed pa nos por ta akinanan pa nos por tèst suku, preshon i tambe e peso di nos komunidat. Pues dor di esei nos ta akinanan awe i di lokual ku por mira por pasa serka nos hostessnan, nan ta tuma e nòmber i e edat despues ta pasa ta haña un prek. Chikitu, na nada grandi. Ta haña un prek na dede, nan nos ta yam'é le vingerprek na hulandes. Nos ta haña un gota di sanger, ku esaki nan ta midi e e nivel di glukosa den sanger. Despues ta pasa mas patras i ta tuma preshon i tambe e peso. Dado kaso ku tin algu ku laga nos manera nan ta bisa na hulandes ta afwijkend, e ora ei nos tradónan, mi koleganan, ta referí na dòkter di kas òf ta duna konseho di kiko ta e mihó pasonan pa tuma despues di akinanan. Akinan tur kos a kuminsá, e kontrol. I manera semper nos a bisa ora nos a papia di Lab de Med, normalmente ora ku tin kualkie algu di investigá serka dòkter, tur kos a kuminsá ku un tèst di laboratorio. I ta p'esei semper nos a rekomendá bo Lab de Med. Pasobra si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo te na Sambil aki. Te na Sambil, te na Sambil nos t'ei. Rachel, mi sa ku bosan semper nos a bisa Lab de Med mas ayá di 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 fleksibilisá e servisio i mantené e e e kompromiso ku e palabra konfiabilidat ora un pashènt òf un kliente òf un dòkter ta haña resultado. Aparte di esei tin un kompromiso tambe di responsabilidat sosial ku konsientisashon di nos komunidat riba salú. Esaki ta un prueba. Ta algu ku bosan tin pensá di kontinuá den futuro? Bon, esaki nos ta hasiel Eigenlijk kasi tur siman nos tin kompanianan ku ta aserká nos i nos ta hasi e tipo di aktividatnan aki pa e kompanianan. Pues nos ta chèk e sanger, nos ta chèk preshon i tambe chèk e peso di nan trahadónan. Tambe nos ta bai den barionan, pues semper bai por bishitá nos riba nos Facebook page i nan nos ta pone tur informashon di kaminda nos lo ta pa e tipo di akshonnan aki. Pasobra manera Grupo Romeas a bisa, nos ta pensa, nos ta kere den prevenshon i nos ke yuda nos komunidat pa ta salú i pa keda salú tambe. Pero kòrda ku no ta solamente e intenshon di Lab de Med, e trabou di dòkter di kas ta nos responsabilidat. Nan ta willing pa duna bo tur sorto di di koperashon, di yudansa, di tèst, Pero, manera nos a bisa tur dia, prevencion ta un decision di bo. Prevencion ta bo decision. Anto no warda te ora cu un malesa bati na bo porta. Semper cana dilanti y esaki ta un manera di haciele. Un danki masha special na Rachel Leblanc cu a ricibi nos awe, nos amigo Luis Moreno cu mi no sa unda don Luis a bay, pero na nomber di Sambil tambe danki pa ricibi nos awe aki nanan. I ku esaki nos ta marka atrobe un era nobo di nos sekshon Ban Papia di Salú. Danki na Sambil pa e sosten di semper. Danki na Lab de Med tambe pa e sosten di semper. Danki na Bon Bini Supermarket tambe pa e sosten di semper. I danki pa bosnan semper ta ei tras di boso pantaya siguiendo nos trabou di tur dia ku nos ta hasiel ku mil amor pero semper ku e búskeda duna bo un man pa konsientisá riba importansia foral di salú. Wel, hopi hende kontentu, hopi hende ku kisas a haña indikashon di tur e personal di Lab de Med di kiko tabata e next step pa bai su dòkter di kas i ku e informashon ku nan a kopilá, ku nan a kompilá aya na Sambil, nan a bai kada un na su dòkter di kas, esnan ku ta tin indikashon pa hasiel i asina ki Trese klaridat riba algo ku kisas no tabata bon, pero shonnan e rekomendashon ta ku independientemente ku bo ta bai un jornada di salú si òf no, bo tin ku bai bo dòkter di kas periódikamente. Paso hopi biaha bo por bai awe, si no mi ta bai un biaha pa aña pa dòkter, bo kisas dependiendo edat, dependiendo bo lifestyle, kualke antesedente ku kisas bo por tin, un un biaha pa aña. Por ta pa bo hasi un chekeo kompleto e ta rekomendabel, pero esei ta bo dòkter di kas tin ku bisa bo. Pero no ta malu si bo ta puntra bo dòkter di kas, Dòkter, kada kuantu tempu mi tin ku hasi un chekeo general? Pasobra hopi biaha hende ku por ta bai afó, ta kombiné ku fakansi, Pero shonan nos tin e mekanismo na Kòrsou di mantené nos kurpa den bon kondishon, nos salú den bon kondishon, nos salú mental den bon kondishon i ta nos responsabilidat di kontrolá esei. Otro kos ku hopi bia nos ta deskuidá i tambe ku e muchanan ku ta nos djentenan, e salud di boka. Na spañol nos ta bisa e salud e salud bukal, pero e salud di boka, di djente, pero tur loke nos tin den nos boka tin un vulnerabilidad hopi grandi si nos no ta dunele e higiena y e cuido necesario. Anto Sambil tambe a realisa conhuntamente cu GMN y e departamento cu tin na su cargo e salud dental a pone tambe un un jornada di chekeo dental aya na Sambil caminda hopi mucha pero hopi hende grandi tambe a desfila durante dos dia consecutivo pa asina controla su salud dental. Nos a conversa cu señora Francis cu tabata e persona encarga cu e control di e pashentnan, di e clientenan, di esnan cu a bay check su salud di boca y e tabata un dia tremendamente bon. I nos ta huntu ku señora Yolanda Francis, kende ta higienista dental, e ta representá GMN i e ta e persona enkargá ku e programa djawe di revishon di boka. Señora Francis un felis atardi i danki pa ta ei huntu ku nos. Kiko ta tumando lugá presis? Kiko señora su su funshon ta? Ok, mi ta higienista dental, pues mi profeshon ta prevenshon. Pa sòru pa e boka ta salú i limpi, anto pa siña e pueblo, pa konsientisá pueblo ku nos por tene un boka hopi salú dor di masha tiki esfuerso mes. Ya, ya, ya. Bosnan ta kontrolá djente so òf e salú di boka en general? Nos ta Boka kompleto. Bon, e limpiesa di boka ta bai man i man huntu ku e salú di e boka. Pasobra si tin un inflamashon den e boka, si e karni djente ta inflamá, si tin un buraku den e djente, ke desir ku e kurpa tambe ta bou di strès. Sí, anto e bakterianan ku ta den boka, kual ta masha tantu mes, nan ta penetrá e kurpa, nan por drenta den e sirkulashon dor di buraku ku tin den djente, nan por penetrá e sirkulashon dor di inflamashon di e karni djente, nan por drenta tambe den e kueru, e karni. Dus e tin hopi problema, tin basta kosnan ku nos tin ku wak, nan ta infiltrá nos ta bisa. Oh, interesantísimo. Ke men un persona por haña un malesa dor di un buraku den djente? Laga nos bisa Otro, un hende ku tin un malesa, por ehemplo hendenan ku tin preshon, hendenan ku ta diabétiko, hendenan ku tin problema ku kurason, ora nan boka e e boka no ta limpi, ora e no ta salú, e trato ku nan ta haña nan ta ripará ku e ta blo subi ba, e ta subi ba, nunka e no ta den balansa. Una bes ku e boka ta limpi, liber di e kantidat di bakterianan patogeno, pasobra nos tin bakterianan salú tambe, pero e bakterianan patogeno ku ta kousa mas strès riba e kurpa, ku ta amplifiká e malesa mas tantu, ora nos ta mira kawon ken ta bai atras. Interesante. Limpiesa di boka, pa e boka keda salú, ta bai man i man huntu ku un bon salú general. Bosan ta realisando awe revishon pa hende grandi ku mucha tambe? Korekto. Nos ta wak Tur, tur hende ku ke bini nos ta bisa wèlkom pasobra un hende bon informá ta un hende ku un salú kompleto. Korekto. Promé ku nos sera, señora Francis, nos tin por ehèmpel kostumber di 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 laga e muchanan atendé su so ku sierto kos pasobra ta un muestra ku nos muchanan ta kresiendo, ku nan ta birando grandi, nan ta birando outónomo. Awor ta importante pa nos keda Supervisa e muchanan, por ehempel, ora ku nan ta ta skeiru djente, keseinan? Mi ta pone hopi responsabilidat riba e mayornan. Mayornan, skucha mi bon. Te ku dies aña nos ta rekomendá pa mayornan no solamente supervisá mainta, pero pa nan skeiru e muchanan su djente anochi. Dikon? Ora un mayor ta skeiru e djente di anochi, mesora por mira ku tin un problema ku ta kousando ku ta, bo sa kon a kuminsá. Si un buraku a kuminsá forma, ta mir'el na tempu, no tin ku warda te ora yu kuminsá yora ku doló. Masha interesante, nos ta aprecia inmensamente e tempo di señora su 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 tempo cu a dedica na nos entrevista, pero nos ta comprende cu tin yen hende ta warda paden cu ta wardando riba su beurt pa e revision. Señora Francis, masha masha danki y ya nos ta sigui plama e mensahe cu prevencion ta bo decision. Amen. Bon, señornan, asina aki tambe nos a disfruta di nos seccion Ban Papia di Salud awe cu un topico sumamente interesante cu ta prevencion. No lubida cu tur djamars keda pendiente di e Facebook page di Sambil pasobra tur djamars lo bay tin un jornada di salud na bo disposicion den e diferente terenonan cu tin di haber cu prevencion pasobra prevencion ta bo decision. Un placer shonan, danki pa e sintonia, danki pa acompaña nos un biaha mas y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bonochi Corsou.